fakataha mo ʻeku lea, ke ʻoua naʻa hoko ko e ngeʻesi lea pē, kae ō mo e mālohi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke fai homau fakatafoki, ke fai homau liliu, ke mau ʻāsili hoko kiate koe ʻo hangē ko e talanoa ʻa e punake kuo mau toki hiva ai. Langilangiʻia ai pē ho huafa, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e lēsoni kuo Fakahā vahe 9, sai pē kuo te ke sio ki hoʻo folofola, ka te u hanga ʻo lau atu Fakahā vahe 9. Pea ifi hono nima ʻo e ʻāngelo, pea u vakai ha fetuʻu kuo tō mei langi ki māmani. Pea naʻe ʻange ki ai ʻa e kī ki he luo taʻehanotakele. Naʻa ne fakaava ʻa e luo ki he luo taʻehanotakele. Naʻe ʻalu hake e kohu mei he luo, hangē ko e kohu ʻo e fuʻu motoʻumu. Pea naʻe fakapoʻuli ai e laʻā, mo e ʻatā, mo e meʻa ʻi he kohu ʻo e luo. Pea naʻe ʻalu atu mei he kohu e fanga heʻe ki he funga fonua. Pea naʻe tuku kiate kinautolu e mālohi hangē ko e mālohi ʻoku maʻu ʻe he fanga sikapio ʻo e fonua. Pea naʻe pehē kiate kinautolu ke ʻoua te nau maumauʻi e mohuku ʻo e fonua, ʻo maʻu ha meʻa mate, pe ha ʻakau, ngata pē ʻi he kakai ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻa e sila ʻo e ʻOtua ʻi honau laʻe. Pea naʻe tuku kiate kinautolu ke ʻoua te nau tāmateʻi ke mate e faʻahinga ko ia, ka ke moʻua mamahi pē ʻo māhina nima. Pea ko ʻenau mamahi ʻoku hangē ko e mamahi ʻa ha tangata ʻi hono taaʻi ʻi ha sikopio. Pea ʻi he taimi ko ia ʻe kumi ʻe he kakai ki he mate, ka heʻikai te nau ʻilo ia. Pea te nau fakaʻamu ʻaupito ke pekia, ka ka hola ʻa e mate meiate kinautolu. Pea ko e anga ʻo e fanga heʻe, naʻe tatau mo e fanga hoosi kuo teuteu ki he tau. Pea naʻe ʻai ʻi honau ʻulu ha meʻa hangē ko e ngaahi kalauni ʻoku matamata koula. Pea ko honau mata naʻe hangē ko e mata ʻo e tangata. Pea naʻe ʻai haʻanau lau hangē ko e lau ʻo e fefine. Pea ko honau nifo naʻe hangē ko e nifo ʻo e laione. Pea naʻe ʻai honau kofu fatafata hangē ko e kofu fatafata ukamea. Pea ko e longoaʻa ʻo honau kapakau naʻe hangē ko e longoaʻa ʻo e ngaahi saliote ʻoku toho ʻe he fanga hoosi tokolahi ki he tau. Naʻe ʻi ai honau iʻi ʻo hangē ko e fanga sikapio, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi meʻa huhu. Pea ʻoku tuʻu ʻi honau ngaahi iku ʻenau mafai ke tautea ʻa e kakai ʻo māhina nima. ʻOku ʻi ai honau tuʻi ʻo pule kiate kinautolu ko e ʻāngelo ʻo e luo, ʻa ia ko hono hingoa ʻi he lea faka-Hepelū ko ʻApatoni, ka ʻi he lea faka-Kalisi ʻoku ui ko ʻApolione. Ko e ʻuluaki mala eni kuo hoko, vakai ʻoku kei toe ha mala ʻe ua. Pea ifi ʻa hono ono ʻo e ʻāngelo, pea ʻomi mai ha leʻo mei he ngaahi nifo ʻo e ʻōlita, ʻa e ʻōlita koula ʻoku ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. ʻOku ne lea ki hono ono ʻo e ʻāngelo ʻo pehē, ʻA koe ʻoku ʻaʻau ʻa e talupite, ke ke vete ʻa e kau ʻāngelo ʻe toko fā ʻoku nofo haʻisia mei he vaitafe lahi ko ʻEufaletesi. Pea naʻa ne vete ʻa e ʻāngelo ʻe toko fā, ʻa ia ne teuteu ki he houa ko ia mo e ʻaho mo e māhina mo e taʻu, ke nau tāmateʻi hono vahe tolu ʻo e kakai. Pea ko e lau ʻa e ngaahi matatau ʻo e tau heka hoosi, ko e toko 20,000 liunga mano. Naʻa ku fanongo ki hono tokolahi. Ka ko eni ʻa e anga ʻeku sio ki he fanga hoosi ʻi he vīsone, pea mo e kakai naʻe heka ai. Naʻe ʻiate kinautolu ha ngaahi kofutau lanu afi, mo lanu kohu, mo lanu sulifa. Pea ko e ngaahi ʻulu ʻo e fanga hoosi naʻe hangē ko e ʻuluʻi laione. Pea naʻe ʻalu atu mei honau ngutu ʻa e afi, mo e kohu, mo e sulifa. Ko e meʻa tā ko ia ʻe tolu, ʻe tāmateʻi ʻaki ʻa e vahe tolu ʻo e kakai, ʻio, ʻaki ʻa e afi, mo e kohu, mo e sulifa. Naʻe ʻalu atu mei honau ngutu, ko e mālohi ʻo e fanga hoosi ʻi honau ngutu mo honau iku. He ko honau iku naʻe hangē ko e fanga ngata, he ʻoku ʻi ai hanau ʻulu, pea ko ia ia ʻoku nau tautea ʻaki. Pea ko hono toe ʻo e kakai, ʻa kinautolu naʻe ʻikai ke mate ʻi he ngaahi tautea ko ia, naʻe ʻikai te nau momoʻi fakatomala ʻo tafoki mei he ngaahi ngāue ʻa honau nima, ʻo tuku ʻenau hū ki he ngaahi faʻahikehe mo e ngaahi ʻaitoli koula, mo siliva, mo palasi, mo maka, mo ʻakau, ʻa ia ʻoku ʻikai te nau lava ke sio, ke fanongo, pe hāʻele. Naʻe ʻikai te nau fakatomala ʻo tafoki mei heʻenau fai fakapō, mei heʻenau fai tuki, mei heʻenau feʻauaki, mei heʻenau faʻa kaihaʻa. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Tapu mo e poto tapu ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he lotolotonga ʻo e kakai, ke fakatapu ki ai ʻa e motuʻa, Luisi, fānau mo e makapuna houʻeiki hotau fonua, fakatapu atu ʻa Kelesi Lōfiti, ʻa kakai sētuata, mo e kau sētuata kotoa pē, kau paʻanga mo e sekelitali, mo kimoutolu kau mēmipa ʻo e talāsiti. Talitali lelei kimoutolu kotoa pē, niʻihi ko e kau ʻaʻahi, kau kau fakataha heni ʻi he malanga ʻo e efiafi ni. Hokohoko ai pē hono malangaʻi e tohi Fakahā, ʻo aʻu mai ki he tohi Fakahā vahe 9. Naʻa tau sio ʻi he uike kuo hili ki he ifi talupite ʻe fā ko ē, ko e ngaahi fakatamaki fakaenatula. Pea naʻa tau sio ki ai ko e ʻuhinga e hoko e ngaahi meʻa ko ia, koeʻuhi ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke mahino ʻoku ne tali ʻetau lotu. Pea ʻoku ne hāʻele mai mei he langi, pea ʻoku ne fai e ngāue ke fakavaivaiʻi ʻaki hotau ngaahi fili ko ē ʻo kitautolu, ʻa siʻono kakai ʻoku lotu mo kole kiate ia ʻi he ʻaho mo e pō. ʻO tau kole ke fai e sāuni, koeʻuhi ko e ngaahi kovi ʻoku fai kiate kitautolu ʻe he maama ko eni mo e kakai taʻetui, nau fai e ngaahi meʻa pehē kiate kitautolu. Ka ʻomai ko eni ki he vahe 9, ko e talupite hono nima ia, mo e talupite hono ono. Talamai kiate kitautolu ʻi he veesi 12, ko e ngaahi malaʻia eni ʻoku hoko mai ki he maama ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko eni, meʻa ko eni. ʻUluaki, taimi kotoa pē ʻoku tau lau ai e tohi ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke fakahinohino kitautolu mei he Fuakava Motuʻa. Koeʻuhi ko e anga ia hono fakaʻuhinga e tohi. Naʻe hanga ʻe Sione ʻo faʻu e tohi ko eni ki he kakai naʻa nau maheni ʻaupito mo e ngaahi fakatātā ko eni, ko e ngaahi tala fakatātā ia mei he Fuakava Motuʻa. Hono ua, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai e talupite ʻuluaki, talupite ua, talupite tolu, talupite fā, ʻa e sila ʻuluaki, ua, tolu. ʻOku ʻikai ko e fakamatala ʻo ha meʻa ʻoku hokohoko. Hoko e meʻa ko ē, pea toki hoko e meʻa hono ua. Hoko. Ko e fakamatala ʻo e meʻa ʻoku lolotonga hoko ʻi he taimi ni. Ko e anga eni e sio mei ʻitāniti ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fekuki mo ia ʻi he maama ko eni. Ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻoku hoko, ngaahi fakatanga kotoa pē ʻoku hoko, mou fanongo ki he ngaahi faingataʻa fakaenatula naʻe hoko ʻi Tonga he kamataʻanga ʻo e taʻu ni, ʻa e tō ʻa e moʻunga afi mo e sūnami, ʻa e tō ʻa e mahaki Kōviti, talamai ʻoku tō mai e flu ia ko eni, pe fakatuʻutāmaki ange ia he mahaki Kōviti. Ko e ngaahi faingataʻa fakaenatula kotoa pē ʻoku hoko. Ko e tali lotu ia ʻa e ʻOtua ki he ngaahi hū ʻa hono kakai. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino kiate kimoutolu, ko e meʻa ko ē naʻa tau tokanga ki ai he uike kuo ʻosi, ʻoku toe hoko atu pē ia heni. Kapau ʻoku kau e ʻOtua mo kitautolu, pea ko e fakaʻilonga e ngaahi faingataʻa ʻoku hoko he maama ko eni. Mo e ngaahi faingataʻa ʻoku aʻu mai pē ki heʻetau moʻui. Ngaahi faingataʻa ko ia. Ko e tali lotu ia, ko e fakahā ia ʻe he ʻOtua ʻene kau mo kitautolu. He kapau ʻoku kau e ʻOtua mo kitautolu, ko hai tuʻu ʻe taʻofi? Fakaʻamu ke hoko ko e fakalotolahi kiate kitautolu. Kapau kuo ne foaki hono ʻAlo maʻa kitautolu kau angahala. Ko Loma vahe 8 veesi 3. Huanoa ʻene foaki mai mo ia ʻa e meʻa kotoa pē maʻatautolu. ʻOku ou fakaʻamu ke hoko ko e fakalotolahi kiate kitautolu ʻi heʻetau fononga ʻoku fai. Ko ʻetau aʻu eni ki he vahe 9, kapau te ke sio pē ki ai. Talamai naʻe ifi ʻa hono nima ʻo e ʻāngelo, pea u vakai ha fetuʻu ʻoku tō mei he langi ki māmani. Ko hai e fetuʻu tō ko ia? Talamai kiate kitautolu ʻia Luke vahe 10 veesi 20. 10 veesi 18. Fekauʻaki ko ē ʻa Sīsū e toko fitu noa ke nau ʻalu, pea nau foki mai ʻo lipooti mai kia Sīsū, maʻu ki ha fanga tēvolo, nau fakavaivai ki ai. Talaange ʻe Sīsū, naʻa ku sio kia Sētane ʻoku tō mei he langi ʻo hangē ha fetuʻu. Ko Sētane ʻoku fakavaivai. Ko e meʻa ʻoku sio ki ai ʻa Sione, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻaki e fakamoʻoni ʻene kosipeli ʻo fakavaivai ʻa Sētane. Pea ʻange leva ki ai ʻene ngāue ke fai. Fanongo ki heʻene ngāue ʻoku fai. Pea naʻe ʻange ki ai ʻa e kī ʻo e luo ki he luo taʻehangatakele. Ko hai ʻoku ʻaʻana e kī ki he luo taʻehangatakele? Ki heli. Ko Sētane ʻoku ʻange ʻe he ʻOtua ki ai. Ko e meʻa ko ē ʻoku totonu ke fakalotolahi kiate kitautolu. Koeʻuhi ke tau ʻilo ko e ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku hoko, ʻoku ʻikai ko Sētane ia ʻiate ia pē. Ko e ʻOtua ʻoku ne fakangofua ʻa Sētane ke ne ʻomi e ngaahi faingataʻa, he ʻe kau lelei kiate kitautolu, ʻe kau lelei ke tau sio ke ʻilo e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi he maama ko eni. Talamai veesi 2 pea ne fakaava ʻa e luo ki he luo taʻehanotakele. Ne fakaava heli. He ko heli e luo taʻehanotakele. Pea ʻalu hake e kohu mei he luo, ʻo hangē ko e kohu ʻo ha fuʻu ngoto ʻumu. Mou ʻilo ko heli ʻoku kei kohu pē ʻa heli, ka fakaava ʻa heli ʻoku kohu e fuʻu ngoto ʻumu. ʻOku fakaʻamu e talanoa ko eni ke tau ʻilo, ʻoku lolotonga vela pē ʻa heli he taimi ni, lolotonga fakamamahiʻi, ʻoku teʻeki ai ke mate. Ko e kakai ʻe ʻalu naʻa nau talamai ko tua. ʻOsi ʻa heli, toko ke tau mate pē tautolu e kakai taʻetui, pea tau hoko tautolu ko e ʻea. Ko e nau ilifia nautolu ke pehē, ko e feituʻu ko heli. Ko e fakaava hake ʻa heli, kohu mai pē hangē ha fuʻu fōnise afi. Manatuʻi e talanoa ko Sōtoma mo Komola, naʻe kohu hangē ha fuʻu fōnise afi. Ko heli eni fakaava, ʻoku kohu pē. Ko e ʻuhinga e talamai ʻe Sīsū, kapau ʻoku fakahingaki koe ho mata, kapeʻi ia liʻaki. Sai ke ke hū mata taha ki he moʻui ʻi hano lī mata ua koe ki heli, ʻa ē ʻoku ʻikai ke mate hono afi, pe ko hono ʻuanga. Ko e tonu pē ke fakatokanga kitautolu heni, e fuʻu ngoto ʻumu. Mou manatuʻi e tala mei heli, ʻa ia ko ē naʻe tala kia Taivasi. Naʻe tala ange, kole ange ʻe Taivasi kia ʻĒpalahame. Tuku muʻa ke ʻalu ʻa Lāsalosi ʻo tala ki hoku ngaahi tokoua ke ʻoua naʻa toe fou mai ha taha ʻi heli. Ko e ʻuhi ko e fakamamahi ʻo e nofo ai. Talamai leva veesi 3, pea naʻe ʻalu atu mei he kohu ʻa e fanga heʻe ki he funga fonua. ʻA ia ko e kohu eni mei heli. ʻAlu atu e fanga heʻe. Manatuʻi e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻi ʻIsipite. Ko ʻIsipite naʻe fekau ke tuku atu e fanga heʻe. Ko e tautea ia ʻa e ʻOtua ki ʻIsipite, koeʻuhi ko ʻenau hanga ʻo fakamamahiʻi hono kakai. ʻOku meʻa kāinga neongo ē, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo ʻilo e ngaahi, ka hoko e ngaahi faingataʻa ʻoku hoko ʻi māmani, ʻoku tonu pē ke tau loto toʻa ai, loto lahi. Naʻa ku fanongo ki he tāfea ko ē naʻe hoko, moʻoni pē ʻoku fakamamahi. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke tau fiefia ai, tau pehē, tau māʻoniʻoni ai. ʻOku manatuʻi e lau ʻa Sīsū, mou fanongo ki he ngaahi meʻa pehē. When you hear disasters happening in the world, we must repent. Tau fanongo ki ai, ʻoua te tau pōlepole ʻo pehē ʻoku tau sai ange, ka tau fakatomala. He ko e taumuʻa ia hono fekau ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Hoko mai fanga heʻe ki he funga fonua, pea naʻe tuku kiate kinautolu ʻa e mālohi ʻo hangē ko e mālohi ʻoku maʻu ʻe he fanga sikapio. Pea naʻe pehē kiate kinautolu, ʻoua te nau maumauʻi e mohuku ʻo e fonua ʻumaʻā e meʻa mata pe ha ʻakau, ngata pē ʻi he kakai ʻoku ʻikai tuʻu ʻa e sila ʻa e ʻOtua ʻi honau laʻe. Kāinga, mou ʻilo e kakai taʻetui, fakamamahiʻi kinautolu ʻe he tēvolo. Tatau pē pe ʻoku nau fiefia, manatuʻi ko e ngaahi fiefiaʻanga ʻoku fili ki ai e kakai taʻetui ko e kau mālohi, feʻauaki, faitoʻo konatapu. Pea hangē pē ko tautolu ko eni he lotu, ko e ngaahi meʻa ko ē ʻetau siokita pē ʻa kitautolu, tau kei nofo pē ʻo moʻui pē ʻo tau fuʻu kita. ʻOku fakamamahi e ngaahi meʻa ko ia. He ko e ngāue ia ʻoku fai, ko e meʻa ʻoku tala ki he fuʻu konga kau ko ē ʻoku haʻu mei heli. ʻOua te mou ala ki he ngaahi meʻa ko ē, manatuʻi ko e heʻe ia ko ē ʻi ʻIsipite naʻa nau kai ʻe nautolu e ʻulu ʻakau mo e meʻa. Ko e heʻe ko eni, tala ʻoua te ke kai koe ha ʻulu ʻakau. Lava ʻe he ʻOtua ia ʻo taʻofi e heʻe ke ʻoua te nau kai e ʻulu ʻakau, ka nau fakamamahiʻi. Ka ko e fuʻu konga kau, ko e heʻe, ʻikai te ke sio koe ki ha heʻe. Mou sio ki honau fōtunga. Talamai kiate kitautolu ko honau fōtunga, honau fōtunga hangē ha tangata. Ko honau kau lau atu e meʻa ʻoku nau fai. Pea naʻe tuku kiate kinautolu ke ʻoua te nau tāmateʻi ke mate e faʻahinga ko ia, e faʻahinga ko ē ʻoku ʻikai ke silaʻi. Maka fēfē ʻetau ʻilo ʻoku silaʻi kitautolu? Talamai ʻe ʻEfesō kiate kitautolu, ko ʻetau tali ko ē kosipeli. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai fakataha e kosipeli ki hotau loto, mo hono Laumālie, ʻa ia ko e hiva, himi ko ē naʻa tau toki hiva ai. Hāʻele mai e Laumālie ʻo nofo. Koeʻuhi ke ne hanga ʻo tuʻutuʻu e ngaahi holi hotau kakano. ʻUhinga ʻetau hiva e himi ko ē. Ke ʻilo ko e ngāue ia ʻoku fai ʻe he ʻOtua he kakai kuo silaʻi. Ne fai ʻaki hono Laumālie he ʻaho kotoa pē. Ko e tau ʻalu pē ʻaho mo ʻetau ongoʻi ʻoku ʻOku ʻikai ke tau kei lata kitautolu he moʻui ko ē fakalusa. ʻOku ʻikai ke tau kei lata kitautolu he moʻui faikovi. ʻOku ʻikai ke tau kei lata, ʻoku tau fakamotu ke tau hiki mei ai. Ko e fakaʻilonga ia ʻa e kakai ʻoku silaʻi. Mou kāinga, kapau ʻoku ʻikai ke sio ʻoku laka ki muʻa hoʻo moʻui, tonu pē ke ke ʻeke ki he ʻOtua. Pe ʻoku ke kau koe he kakai, he kapau ʻoku ʻikai, ʻoku ke kau koe he kakai ko ē ʻoku fakamamahiʻi ʻe he fuʻu konga kau ko ē ʻoku fekau ke nau haʻu. Talamai ke nau tuku ke nau fakamamahiʻi, ke nau moʻua pē ʻo māhina nima, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nau mate. Ka fakataimi pē, pea ʻalu, toe haʻu. Mou sio ʻetau ngaahi mamahiʻanga ko ē moʻui. Haʻu pē mo ʻalu. Koeʻuhi ko e ako, ko e ō ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, koeʻuhi ke tau tukulolo kakato ki ai. Ke tau hiki mei he faʻahinga ko ē ʻoku ʻikai ke silaʻi, ʻo tau tali e ongoongolelei ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻene folofola, koeʻuhi ke tau kau hono silaʻi ʻaki hono Laumālie. Pea ko ʻenau mamahi, hoko atu pē veesi 5. ʻOku hangē ko e mamahi ʻa ha tangata hono taaʻi ʻe he sikapio. Teʻeki ke toe sio ha sikapio ʻi Tonga. Molokau pē ʻoku nau faʻa ʻalu mo toe sio tōtai. Ka ko e sikapio, mahalo kuo ʻosi ia mei Tonga. ʻAlu nautolu ʻo moʻui he feituʻu ko ē toafa. Nau nofo he maka mo e meʻa pehē. Pea nau kumi ʻo ʻilo, ko ʻenau meʻa ko ē, ko e anga ʻenau huhu, ke nau ka huhu ko ē. ʻOku nau hanga ʻo ʻai ke mamate ʻa e ngaahi neave, pea ʻikai te ke toe ongoʻi ʻe koe ha meʻa. ʻIkai te ke toe lava ngāue. Ko e ngāue ia ʻa e fuʻu ivi, ko e talamai ko e fanga heʻe, fuʻu konga kau heʻe ko eni, ʻoku nau haʻu ʻo uʻu hake he sikapio. Pea ko e uʻu ko ē sikapio, meʻa ngā fakavaivai, fakamamate, mamate ko ē ʻikai te ke toe lava ko ē ngāue ke fai ha meʻa. Ke mou lava ʻo sio ko e meʻa ʻoku hoko ko ē kau taʻetui ki he folofola. Sio mai pē nautolu kia tautolu ki he meʻa ʻoku tau fai, ki siʻi kau fefine, ki he ʻai honau veili, mo e kau hongofulu, mo e meʻa. ʻOku ʻikai pē ke lava. Te nau ō mai nautolu ʻo nofo ʻo tau lotoloto, ʻikai pē ke lava. He ko e ʻuhinga lolotonga huhu nautolu ia he sikapio, mate ngū, ngū, ʻikai ke ʻi ai ha foʻi neave te nau. ʻIkai ko e sio ko e fakamatala ʻoku tonu ke tau maʻu. Ko e taimi ʻe taha ʻoku tau faʻa loto mamahi pea tau fakamatala ʻoku tau ke tau sio ko e meʻa ʻoku tau fai, tau kole ki he ʻOtua ke ne hanga muʻa ʻo toʻo ʻa e kona e sikapio mei he loto mo e laumālie ʻo e kakai ko eni. He ʻoka ʻikai, ʻikai pē toe lava ia, ko ʻene tuʻu ko ē, ko ʻene ʻalu ai pē ki he mate. Ngāue pē kona ko eni huhu ʻa e sikapio ʻo ʻalu pē ki he mate. Veesi 6, ʻi he taimi ko ia ʻe kumi ʻe he kakai ki he mate, ka ʻe ʻikai te nau ʻilo ia. Te nau fakaʻamu ʻaupito ke pekia, ka ka hola e mate meiate kinautolu. ʻA ia e kakai te nau fononga, mo ia ʻoku tau fanongo tānaki taha. Ko e feinga hola ko ē mei he ngaahi mamahi ko ē ʻo e taʻetui ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e talamai ko e kakai ko eni ʻe ʻikai, te nau fakaʻamu nautolu ki he mate, ka ʻe ʻikai ke haʻu e mate kiate kinautolu. He anga e ʻOtua ʻo taʻofi e mate. Kae tuku pē kinautolu, he ʻoku sio ko e meesi ʻa e ʻOtua ke fakamamahiʻi pē kinautolu kae ʻoua koā ke nau tafoki. Pe ko e taʻu ʻe fitu. 86, 87, 88. Ko e lōloa ʻetau moʻui heni, ko e tuku tautolu ʻe he ʻOtua ke fai e ngaahi meʻa kotoa pē, ke ʻosi ko e teuteu kitautolu ki ʻitāniti. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻene fakamaau tautolu. Naʻe ʻikai te ke toe lau ko e ʻOtua ko e pehē, ʻEiki, naʻe ʻikai ke u maʻu ha faingamālie lelei ke u tafoki. Naʻe ʻosi ʻomi pē ʻe he ʻOtua hotau faingamālie kotoa pē ke tau tafoki. Pea ko e anga e fanga heʻe, naʻe tatau mo e fanga hoosi, veesi 7. Kuo teuteu ki he tau, pea naʻe ʻai ʻi honau ʻulu ha meʻa hangē ko e ngaahi kalauni ʻoku matamata koula. Ko honau mata naʻe hangē ko e mata ʻo e tangata, pea naʻe ʻai honau lau hangē ko e lau ʻo e fefine. Pea ko honau nifo naʻe hangē ko e nifo ʻo e laione. Pea naʻe ʻai honau kofu fatafata hangē ko e kofu fatafata ukamea. Pea ko e longoaʻa honau kapakau naʻe hangē ko e longoaʻa e ngaahi saliote ʻoku toho ʻe he fanga hoosi tokolahi ki he tau. Pea naʻe ʻi ai honau iku ʻo hangē ko e fanga sikapio. Pea maʻa e ngaahi meʻa huhu ʻoku tuʻu ʻi honau ngaahi iku, ʻenau mafai ke tautea ʻa e kakai ʻo māhina nima. Fanongo ki he fakamatala ʻa e konga kau ko ē. Teʻeki ke tau sio tautolu ha meʻa pehē ʻi māmani. ʻIkai ko ia. Koeʻuhi he ko e fuʻu mafai eni mei heli. mafai eni mei tuʻa māmani. Fōtunga mai hangē ha tangata. Mou sio ki ai. Kae ʻulu ia louʻulu fakafefine. Sio ki ai, meʻa ko ē hangē ha fuʻu fakaleiti. ʻAsi mai ia ko e tangata ka ko e fefine. Pea talamai ko hono ʻulu, hono kalauni. Pea ko e mo hono fuʻu pā, hono fatafata pā ukamea. Pea ko hono hiku. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko ia, ke ke ʻilo ko e tēvolo ʻo pehē. Ko e fōtunga e fuʻu faʻahinga mafai ko ē. ʻOku haʻu ia hangē ha tangata. Hangē pē ʻe Saile, ʻoku ngali tangata tokua kapau te ke fai e meʻa ko eni. Ngali tangata kapau te ke tui tatau mo māmani, ke ke tui ke fakasōtoma. Ngali tangata pē kapau te ke feʻauaki. Ngali tangata kapau te ke tui ke fakasōtoma. Ngali tangata kapau te ke ʻalu ʻo ngāue he Sāpate. ʻO haʻu ia talamai ko e ngaahi meʻa ngali tangata. Ka ʻoku huhu ia hangē ha sikapi. Fakamamahi. Mou ʻilo ko e angahala ia ʻo pehē. Ko e meʻa ʻoku tau tuku ʻohovale atu tautolu fai ha taha meʻa. Ko ia naʻe lolotonga ʻene fai ʻene kaihaʻa mo e ngaahi meʻa pehē, ongoʻi pē ʻe ia ʻoku hangē pē ʻoku sai, hangē pē ʻoku lea atu e tatala, ʻoku sai pē ko ena ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe he kakai. Ka ʻoku huhu hangē ha sikapi. Pea talamai leva, so talamai leva, ʻoku kinautolu veesi 11, ʻoku ʻi ai honau tuʻi ʻoku pule kiate kinautolu, ko e ʻāngelo ʻo e luo, ʻa ia ko hono hingoa ʻi he lea faka-Hepelū ko ʻApatoni, ka ʻi he lea faka-Kalisi ko ʻApolione, ʻa ia ko Sētane pē. Ko e lea ʻApolione, ʻuhinga ia, ko e tokotaha fakaʻauha. Talamai ʻe Sīsū, ʻi Sione vahe 10, ko e tēvolo pē ko e tauhi kovi, ʻulofi, ʻoku haʻu ia ke maumau mo fakaʻauha. Sione vahe 8, ko e tēvolo ko ʻene lea e loi, pea ko ʻene meʻa kotoa pē ʻoku ne fai ke maumau. Ko e ngāue ia ʻoku tau ʻilo ai e ngāue ʻa e tēvolo. Veesi 12, talamai ko e ʻuluaki mala eni kuo hoko, pea vakai ʻoku kei toe ha mala ʻe ua, ʻoku tau ʻilo hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e mala eni. Pea veesi 13. Pea ifi hono ono ʻo e ʻāngelo, pea ongo mai ha leʻo mei he ngaahi nifo ʻo e ʻōlita, ʻa e ʻōlita koula ʻoku ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ʻoku ne lea ki hono ono ʻo e ʻāngelo ʻo pehē, ʻA koe ʻoku ʻaʻau e talupite, ke ke vete ʻa e ʻāngelo ʻe toko fā ʻoku nofo haʻisia mei he vaitafe lahi ko ʻEufaletesi. Sai, ko e ʻāngelo ʻe toko fā ko ē he kamataʻanga e vahe 7. Manatuʻi kamataʻanga e vahe 7. Naʻe pehē mai kuo haʻu e ʻāngelo ʻe fā ʻo puke matangi. Pea talaange kia nautolu, ʻoua te mou fai ha maumau, kae ʻoua kuo mau silaʻi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ko eni kuo ʻosi hono silaʻi e kakai ʻa e ʻOtua. Kuo tukuange leva kinautolu ke nau haʻu mo e maumau. Veesi 15, pea naʻa ne vete ʻa e ʻāngelo ʻe toko fā, ʻa ia ne teuteu ki he houa ko ia, mo e ʻaho, mo e māhina, mo e taʻu, ke nau tāmateʻi hono vahe tolu ʻo e kakai. Pea ko e lau ʻo e ngaahi matatau, ko e tau heka hoosi, ko e toko 20,000 liunga mano. Naʻa ku fanongo ki hono tokolahi. ʻA ia ko e fuʻu konga kau eni ʻe taha. Konga kau ʻa Sētane, konga kau eni ʻe taha ʻa Sētane. Talamai ʻoku haʻu kinautolu, sio ki he veesi 17, pea ko eni ʻa e anga ʻeku sio ki he fanga hoosi ʻi he vīsone. Ko e kakai naʻe heka ai, naʻe ʻiate kinautolu ha ngaahi kofu tau lanu afi, mo lanu kohu, mo lanu sūlifa. Pea ko e ngaahi ʻulu ʻo e fanga hoosi naʻe hangē ko e ʻuluʻi laione, pea naʻe ʻalu atu mei honau ngutu ʻa e afi, mo e kohu, mo e sūlifa. Ko e meʻa tā ko ia ʻe tolu, naʻe tāmateʻi ʻaki ʻa e vahe tolu ʻo e kakai, ʻio, ʻaki ʻa e afi, mo e kohu, mo e sūlifa. Naʻe ʻalu atu mei honau ngutu. Kāinga, mou sio ki he, ko e meʻa tā ʻa e ʻOtua, ko e afi, mo e kohu, mo e sūlifa. Ngaahi meʻa naʻe fai ki he tautea ko Sōtoma. Talamai ʻe Sēnesi vahe 19, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻuha mai makavela, mo e makaafi, mo e sūlifa. Ko e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua naʻe tautea ʻaki e faka-Sōtoma, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua ko eni ʻoku haʻu mo e konga kau ko eni. Pea ko e sio ki heʻenau ngāue ʻoku fai, sio ki he veesi 19 mo e 20 kau lau, he ko e mālohi ʻo e fanga hoosi, ʻoku ʻi honau ngutu mo honau iku. He ko honau iku, naʻe hangē ko e fanga ngata. He ʻoku ʻi ai hanau ʻulu, pea ko ia ia ʻoku nau tautea. ʻA ia mahino ko e konga kau tautea, hangē pē ko e konga kau ko ē naʻa tau sio ki ai ʻanenai he talupite hono nima. Talamai leva veesi 20. Pea ko hono toe ʻo e kakai, ʻa kinautolu naʻe ʻikai ke mate ʻi he ngaahi tautea ko ia, naʻe ʻikai te nau momoʻi fakatomala ʻo tafoki mei he ngaahi ngāue ʻa honau nima, ʻo tuku ʻenau hū ki he ngaahi fakahekehe, mo e ngaahi ʻaitoli koula mo siliva mo palasi, mo maka mo ʻakau, ʻa ia ʻoku ʻikai te nau lava ke sio, fanongo, pe hāʻele. Naʻe ʻikai te nau fakatomala ʻo tafoki mei heʻenau fai fakapō, mei heʻenau fai tuki, mei heʻenau feʻauaki, mei heʻenau faʻa kaihaʻa. Mahino leva kiate kitautolu, tā ko e ongo kongakau ko eni, ko ʻena ngāue tatau pē. Ko e taumuʻa ngāue ʻena ʻomai e ngaahi faingataʻa ko eni, ke moʻua e kakai naʻe ʻikai ke silaʻi. Ka ko e kongakau ko eni hono ua ʻoku haʻu ia mo e afi, mo e koho, mo e sulifa ki he toenga ʻo māmani. Ko e ʻuhinga ʻa e hoko mai ʻa e ongo kongakau, koeʻuhi ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua, tafoki, fakatomala. Mou fanongo ki he tāfea, fanongo ki he pā e moʻunga afi, fanongo ki he sunami, fanongo ki he mofuike, fanongo ki he ngaahi tau. ʻAi, totonu ke tau fiefia, totonu ke tau hao. Tau kole ki he ʻOtua ke fakatomala e kakai ʻo māmani. He ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua, mātuʻaki fehuʻia e kakai ia, ko fē leva e ʻOtua ia he ngaahi faingataʻa ʻoku hoko, mate kakai he sunami mo e honge, mo e ngaahi mahaki ko eni ʻoku hoko. Fē ʻOtua ia? Ngāue ʻOtua ia ke uki ʻa māmani ke fakatomala, tafoki. ʻOku fiefia au ʻoku ou ʻilo, ka ʻoku ou kau au mo e ʻOtua, tokolahi ʻo māmani, he malanga ʻa e fakatomala. Ko e ʻaho ni talamai ʻe he siasi ia, ʻoku ʻikai ke totonu ke toe malangaʻi e fakatomala ki he kau fakasōtoma, pea ʻikai ke toe malangaʻi e fakatomala ki ha toe taha ʻe he siasi. ʻOku fai pē ʻOtua ʻene ngāue ke malangaʻi e fakatomala ʻaki e ngaahi faingataʻa, kāinga. Mo e ngaahi faingataʻa e moʻui, ko e pē mo e taimi ko e ngaahi faingataʻa ʻoku ʻomai ʻOtua ko e ngaahi lelei. ʻOmai ʻOtua e ngaahi lelei, koeʻuhi ke fakamohe ʻaki kitautolu, ke ʻoua te tau tuku tautolu kole ki he ʻOtua. Sai ange taimi ʻoku ʻomai e ngaahi faingataʻa, tokoni ʻaupito kiate kitautolu, tau ʻilo ʻetau fiemaʻu hotau ʻOtua. Pea mo ʻilo, ko e ngaahi ngāue ʻoku fai ko eni ʻe he ʻOtua ko ē, ʻoku ʻikai ngata pē ʻene fai ki he kakai ʻoku ʻikai ke silaʻi, ne toe fai pē kiate kitautolu, ʻa e kakai ko ē ʻoku tau. Ke fakapapau, naʻe mou fanongo, ko e talanoa ko ē ʻa Selemaia ko ē naʻe lau ʻe Setuata ki he ifi ʻa e talupite. ʻOku lea ki ai ʻa Selemaia he veesi 19, ki he ifi ʻa e talupite, ko hono ʻuhinga ke fakatokanga hono kakai, he kuo nau liʻaki ʻe nautolu e folofola ʻa e ʻOtua. Mo e ʻoku ʻikai ke hoko noa pē ʻa e ʻOtua fakataha kitautolu, ʻo tau lava ʻo sio, pea ʻi ai mo e kakai ʻoku nau ʻalu nautolu meiate kitautolu, ke nau taʻetui ki he meʻa ʻoku tau sio ki ai he folofola. ʻOku ʻikai ke hoko noa e ngaahi meʻa ko eni, kāinga. Totonu ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene hanga ʻo ʻomai kitautolu ha taimi pehē. Ha kuonga pē naʻa tau kole ki he ʻOtua ke ne ʻomai e fakamatuʻotuʻa tangata he ngāue ko eni. He ko e ngāue eni ʻe fai mei ai ʻe he ʻOtua hono fakamoʻui ʻo māmani. ʻOku ngāue ʻOtua ʻiate kitautolu. Hono ke talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻi heʻeku vaivai, ʻoku ou toki mālohi. Tau faʻa fungi tautolu ʻaki pē ke ʻilo ʻe he kakai ʻoku ou poto he meʻa ko ē, ʻoku lava ʻe au ē, mo e meʻa ko ē, mo ē. ʻIkai ke tau lava ʻo tuku ki hotau ʻOtua ko ē ʻoku ne fai ʻetau ngaahi meʻa. He sio ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku talamai ʻoku ʻikai ke nau fie fakatomala, ʻoku totonu ke tau kole ki he ʻOtua, ʻa e tauhi ʻaitoli, ʻa e ngaahi ngāue ʻa honau nima. Mou fanongo ki he meʻa naʻa tau lea ki ai he uike kuo hili. Ko e Tonga ia, talamai pē ʻe ia ʻe fakamoʻui ʻene ngāue. Ka ko e sio ki he meʻa ʻoku ʻasi ʻiate kitautolu ʻi siʻetau niʻihi ko ē ʻoku nau ngāue he Sāpate. Hangē ʻoku ʻikai ke tui e Tonga ia ʻe lava pē ʻOtua ʻo tauhi kitautolu he ngāue ʻaho pē ono he uike. Kole ki he ʻOtua hotau kakai ko ē ʻoku nau kei ō ʻo ngāue Sāpate, ke nau tuʻu ʻo falala ki hotau ʻOtua. Ko ia ʻoku ne fai hotau tauhi. ʻIkai ngata ai, mou sio ki he ngaahi ʻaitoli ko ē ʻoku tau kole. Naʻe aʻu pē ki heʻetau putu ko ē ʻo Kilesi. Mālō pē naʻe siʻi ʻikai ke tō e meʻa ko ē naʻe tō he fahu, mahalo naʻa mou ʻi ai he pō ʻapō, naʻe siʻi tō e meʻa. ʻOku ou fakamālō naʻe ʻikai ke tō pē, mou fiefia ʻikai ke siʻi hoko ha pe lavea siʻi fefine. ʻOku ou fakamālō ki he ʻOtua, he ko e ʻuhinga naʻe mei ʻave ʻo ongoongo pē ko e putu ʻatautolu naʻe siʻi lavea e fahu. Kae ke mou fai sio ki he hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahaofi kitautolu mei he ongoongo kovi hono huafa ʻetau ngaahi meʻa. pē naʻe niʻihi ia mo naʻa loto ke sitoa e meʻa ʻa e fefine. ʻOku ʻikai ko hotau. Sio? Pea naʻe, ka ko e lea ki ai koeʻuhi he ʻoku pehē ni. ʻI ai e kakai ia naʻe pehē nautolu, ʻō, mahalo ʻe toe hoko ha meʻa he fāmili. He ko e hā? ʻOku ʻikai ke tau kei tui fakatēvolo. ʻIkai ha meʻa toe hoko ki ha fāmili ha. ʻOku ʻikai ke totonu ke tau tukuange ke kei pule tautolu e faʻitoka. Naʻá ku fiefia lahi, naʻe ʻikai ke u ʻi ai au he meʻa naʻe hoko. Naʻá ku fakamālō ki he ʻOtua. He ʻoku ou fakaʻamu pē ke ongoongo lelei hotau ʻOtua he meʻa kotoa pē ʻoku kau ai e kaungāmeʻa. ʻO na haʻu ha taha ʻo lavea, ʻo nau kole ki he ʻOtua, naʻe tō e mahaki heni ʻi hotau lotolotonga kimuʻa pea tau ō ʻo putu. Nau kole ki he ʻOtua mo na hoko siʻi ngaahi meʻa ko eni ko e meʻa ke siʻi puke ʻa e taʻataʻa. Sio ki he ʻofa hotau ʻOtua. Tuku kehe ange e mana ko ē tuʻu ai ʻuha he ʻaho naʻe tanu ai ʻa Kalaisi. Mou lava sio. Ko e ʻuhinga ke mou sio ki he anga e ʻOtua ʻo fakapapauʻi mai kiate kitautolu ʻoku kau mo kitautolu. Fiemaʻu ke tau loto toʻa, loto lahi. ʻOua te tau ō kilokilo holo, sio pē ke tau ō kilokilo ki hē pē, sio mahai, mahai. Te kilokilo holo. Pea tō pē meʻa lotu, pea tō pē lau e himi, ʻai, fai e meʻa kotoa. Ko e ʻuhinga ʻetau kilokilo holo, ko e ke tau maʻu, tau. Ko ia, ko e kole ke tau lotu mo kole ki he ʻOtua ke tokoni kitautolu. Tali mai tau, fakafetaʻi.